T'inquiète pas, chérie, ça va aller. Non, ça va pas aller. Cette famille, c'est vraiment n'importe quoi. Y a personne qui m'aide, je travaille toute la journée, y en a même pas un qui est capable de nettoyer l'aspirateur. J'ai dit nettoyer l'aspirateur, pas l'utiliser. Parce que ça se nettoie les aspirateurs maintenant? De toute façon, vous laissez toujours tout derrière vous. J'ai besoin d'aide, moi. Mais moi, je suis là, maman. Je ne parlais pas de toi, ok? D'ailleurs, ton prénom, ça se prononce pas Ed, mais AIDS, ok? Faudrait que t'apprennes à parler anglais. Hein? Sida. Sida. Si seulement quelqu'un pouvait m'aider à cuisiner, ne serait-ce qu'une Mais on fois. commande pizza tous les soirs. Et qui est-ce qui travaille à la pizzeria? C'est moi!